Sì ragazzi e benvenuto a questo nuovissimo video qua su GTA 5 online, siamo qua e in compagnia anche di Toritube, saluta Questa volta si sente perchè alcune volte, l'altra volta nelle gare precedenti non si sentiva perchè, eh basta vai vai corri Tanto io ti su, va va quel paese, vabbè, so che se questo video raggiungerà al massimo 5 mi piaci, ci sarà un prossimo episodio qua su GTA 5 online No, tu ti sei fatto, tu sei fatto male, da quando sei nato Ah no Come hai fatto? Perchè hai sbagliato strada Comunque so che avete lasciato tanti pollicioni in su nei video precedenti, continuate a spolliciare perchè mi fate solamente un gran felice Perchè so che le, i miei video mi piacciono, continuate a spolliciare Non ci credo Fate solamente contento Oh E io continuo a mettere, a bagnare il mare, vabbè Stagara la fa, le facce, lo facciamo, come si chiama, per l'anticipo dell'estate per tutti gli studenti che ancora adesso stanno studiando E tra pochi giorni vorrebbero le vacanze Beh, noi ce l'anticipiamo Perchè noi adesso non stiamo studiando Sì, ma Nintendo per GTA Per far sì che Cioè tipo, noi siamo H, vabbè, ho finito una scuola, una... Ma no Sì, su GTA, ma non la realtà Ma su GTA non esiste la scuola C'è l'università però No, no Ce l'avevo fatto, ce l'avevo fatta Ce l'avevo fatta Vabbè Eh, ce l'avevo fatta, raga Non ho voluto parlare E io ce l'avevo fatta da mezzola Solo che ce l'avevo qui, che ho paura di, come dice Di far fermare, eh Non cadere, non cadere Ma fanno, non fanno città Perché io che secondo me sono il primo Che spesso fare Oh, io so primo Ma che ce l'ave faccia Sì Hai cittato? No Dai, ce l'avevo fatta, raga Per questo video Per questa impresa Voglio al massimo 5 Massimo 5 5 mi piace Oltre 5 mi piace Per sostenere anche il mio canale Continuate a spolliciare Oh La frutta Oh mio Dio Il fruttivendolo mi ha salvato Vedete? La frutta salva la vita Ce l'hai vanta, l'hai preso? Sì Perché volevo spettare fuori strada Nooo, sono uscito fuori strada Dannazione Non ce l'hai fatta Non ce l'ha fatta Vabbè Non ce l'ha fatta Vabbè Non faccio il mio trucchetto Il mio trucchetto Magichissimo Oh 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 Ce l'ho fatta almeno Senza Trucchi Ce l'ho fatta Stato sempre comunque in prima posizione Fega Sì ma sto più avanti te Ma sta macchina Fa schifo Oh Macchina cinese Ma che cinese Solo tu potevi dirmi di scegliere la prima Mi si chiamò la mia bella prima Stingiorno E ora Che mi trovo di più Madonna mia Che ma giuro Io me sono reso contro adesso Che si meraviglia Ho cercato Dopo tre anni Oh raga Vedo il traguardo E io come un idiota Come al solito Io Dai Mi si chiamò la mia bella Dai Immagini che bello Tutti i miei amici Sua staffa Fa far le dare Eccoci qua raga Il traguardo Questa gara è durata anche abbastanza 16 minuti e 44 Vabbè siamo arrivati in prima posizione raga Non ve ne andate ancora Non ve ne andate ancora Perché c'è ancora un'altra gara Si è la prima gara Scoperto dai scoperto in America E dopo la famosa La prima gara Dentro a quel labirinto Che poi Non può anche cittata Diciamo la verità Siamo ancora con il nostro Torretube Con il nostro amico E si è unito anche Che vi saluta anche Vabbè vi ha salutato perché lo sentite Perché se non lo sentivate Io pensavo di parlare con Uno che non esisteva Così voi perché davate pazzo Ok Siamo con la nostra Bati Personalizzata Come dicevo questa gara Consigliava di prendere la Suma Però noi abbiamo fatto Tutti e tre Iacard E ci abbiamo Pugliato la roba Oh World Ride è luminoso World Ride è luminoso Non ci credo E' stato C'è morto Wow C'è sempre Non mi ricordo quante giri Sono Ah sono due giri Grandissimo Ho scelto veramente la gara più bastardissima di sempre Devevamo anche consigliare anche Ti vede che questa rara hai scelta tu Eh mica l'ho creata io Infatti mi chiamavano Cittatore E infatti Tore Cittatore Ti sa dici come è nome Non ci credo Ho citato Ora citto veramente Ho citato No Ho citato Ho citato Gabriele Non ci Gabriele Tanti saluti dal suo amico Ho citato Il potere Del citto Ho usato anche il paracadute Aspetta ma io ho scommesso un sacco di soldi su di te A vero un po' niente di te Eh ce l'abbiamo fatta raga Ce l'abbiamo fatta Finalmente Eh lo sai che io sto molto a più amarti Perci ho scommesso come Ho visto come si citta Vabbè Io mi cito pure Questa parte di gara è noiosa Ah finalmente Non ce la ce l'ho più da qua Secondo me è sto tizio sconosciuto Che ti ha giunto detto Lebe Perché ci sia il suo nome Secondo me è quinta Perché non è pro come noi due No Beh siamo gli akab noi No io Tu non hai scontato Tu l'hai fatto in modo classico Sì E infatti mi rende un pro Eh io no Mi vedo tutto Io non ho più fatto del città Ma ti prego a fare Sono peggio di Valentino Rossi Ti supero Me Sei dietro di me E vedi Ti ho superato Tanto io lo posso cittare Dai Dai sta gara mi piace E' un po' complicata Il warride Ma ce l'abbiamo fatto Ce l'ho fatta Ma che complicata C'è la gara Devo cittare Ma cittare non serve a niente Ah vedi Quella lì è abbandonato E io te l'avevo detto Ma non avrebbe mai Deve Sì La faccia La faccia La faccia Io invece sono braccio E poi Beh anche con la luminosità Del warride E' anche spettacolare Chi l'ha creata E' stata fantastica Ma è anche un bastardo Per chi l'ha fatta Questo cazzi warride Ma a mese quanto meno Questo città Non dovevi parlare Non dovevi L'ho fatto apposta Non è vero Non lo sapevo Io mi dico che stavo guardando Ho sbagliato strada Cioè Adesso tu mi devi dire Come ho fatto All'inizio Questo cotto E ce l'ho fatta E ce l'ho fatta E ce la faccio sempre Anche in prima posizione Come come scusa Volevi cittare E cittare ti porta solamente Al secondo posto Non è vero Non è vero Ho sbagliato città Perché Ho sbagliato strada Volevo vedere Se ci viene Allora Vedete ragazzi La frutta Dei frutti vendere Che stanno qua accanto Vedete Adesso l'ho superato un altro Fa bene la testa Quindi ti concentra E puoi fare le strade migliori Oh E infatti Io la concludo Mica aspetto te Fighe Oh vedo anche il traguardo Vedo il traguardo Vedo il traguardo Ce l'abbiamo fatta Raga Beh Queste cazzo Questi due gare Che abbiamo fatto oggi Sono state veramente Allucinanti Raga Se questo video Vi è piaciuto Adesso sì Ti sto finendo La mia intro Ok Se questo video Vi è piaciuto E con l'emozione Per vedermi Se ce la facevo O no Spero che questo video Vi sia piaciuto Lasciate tanti pollicioni In su Al massimo 5 mi piace Per arrivare Per avere un altro Episodio qua Su GTA 5 Online Vedete Se lo guardate anche primo Come al solito Lasciate tanti pollicioni In su Scrivete tanti commenti Trovate anche in descrizione Anche i canali Che dei miei amici Che mi dicono E Galu puoi fare Come si chiama Puoi fare Pubblicità O un po' di concorrenza Sì ok Ve lo faccio Ecco E vi metto in descrizione Tutti i canali Dei miei amici Che anche loro Fanno ottimi Ottimi Video Lasciate Lasciate molti commenti Condividete E iscrivetevi al mio canale Ci si vede A un prossimo Video E iscrivetevi al mio canale E iscrivetevi al mio canale E iscrivetevi al mio canale